معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله، أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كافية وعلى كل حال. أحمده سبحانه وتعالى وأشكر على جميع عبده كثيرا لا لسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لقائلها الأهوال. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الإنس والجن للهداية والتسليم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين فازوا فضل الهداية والكرامة والجزيل. أما بعد فيا معاشر المسلمين، رحمكم
تقوى الله وطاعته اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Shadaqallah. Hadirin sidang Jumat rahimahullah. Marilah kita senantiasa meningkatkan rasa takwa kita kepada Allah dengan rajin mengerjakan segala perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Di samping itu, marilah kita bersyukur kepada Allah atas limpahan rahmat, nikmat serta hidayahnya, sehingga kita bisa menghadiri panggilannya berupa sholat Jumat pada hari ini. Mudah-mudahan diterima dan diridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang Jumat rahimahullah, haruslah kita akui masyarakat zaman sekarang ini banyak yang menjadikan harta sebagai tujuan hidupnya. Inilah yang disebut materialisme. Paham kebendaan semua diukur dengan harta benda, uang dan sejenisnya. Penghormatan kepada manusia lain juga berdasarkan harta benda yang dimiliki, sehingga orang akan memuji mereka yang punya harta dan kedudukan. Inilah yang menyebabkan orang berlomba-lomba untuk menjadikan harta sebagai tujuan hidupnya, bahkan dengan menghalalkan segala cara, termasuk melalui perdukunan yang bersekutu dengan setan. Agama menuntun kita bahwa menjadi kaya itu tidak terlarang, tapi jangan sampai harta benda dijadikan sebagai Tuhan dan tujuan hidupnya. Harta benda hanyalah alat yang diamanatkan Allah kepada manusia untuk digunakan sebaik-baiknya demi mencapai derajat yang takwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam suci Al-Quran, surat Al-Hajj ayat 20. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lamu annama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yuhiju fatarahu musfarran thumma yakunu huthaman wa fil akhirati 'adabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'un. Ketahuilah sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah permainan dan suatu menalihkan, perhiasan dan megah-megahan antara kamu, serta berbangga-banggahan tentang banyaknya harta dan anak-anak, seperti hujan tanamannya menganggukkan para petani. Kemudian tanaman itu menjadi kering dan kamu lihat warnanya kuning, kemudian menjadi hancur. Dan di akhirat nanti ada adab yang keras dan ampunan dari Allah serta keridhaan. Dan kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang meni. Hadirin dan jemaah rahimahumullah, tujuan hidup seseorang muslim sangatlah jelas, yaitu beribadah semata-mata kepada Allah. Apapun yang dilakukan haruslah dalam rangka menjadi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk itu diperlukan tuntunan agama agar hidup tidak dipandu oleh hawa nafsu syaitan. Mencari kekayaan dengan cara yang sesat, apalagi sampai menjadi budak setan, jelas-jelas telah melanggar ketentuan Allah.
dan tentu setiap melanggar akan mendapatkan balasan di dunia, apalagi di akhirat nanti. Dan kita selalu mengingatkan kepada setiap muslim agar berpegang teguh kepada ajaran agama, pelajari agama dengan baik agar kita tidak ditipu oleh hawa nafsu syaitan. Sebagai manusia, kita selalu menginginkan kebaikan agar manusia selalu mendapatkan yang terbaik. Hendaknya selalu berdoa dan berusaha. Allah akan menerima doanya dan mengabulkan permintaannya. Segala sesuatu dunia ini sudah ditentukan oleh Allah sejak sebelum dunia ini ada. Misalnya ketentuan-ketentuan manusia, ada laki perempuan, ada kaya miskin, ada sehat, ada yang sakit, dan semua berjalan menurut takdirnya. Allah menjelaskan dalam Al-Quran surat Al-Qamar ayat 49, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadrin. Sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu menurut ukurannya. Hadirin sidang Jumat rahimahumullah, orang yang ditakdirkan menjadi orang kaya dalam usahanya akan mengalami kemudahan. Sebaliknya orang yang ditakdirkan miskin sudah berusaha dengan mati-matian, siang malam bekerja keras, tidak mengenal waktu, banting tulang, peras keringat, tetapi dia selalu miskin, usahanya tidak pernah berhasil. Contohnya sahabat Nabi yang bernama Abdurrahman bin Auf. Beliau adalah saudagar yang hasil kaya raya dan berlimpah ruah. Dia tidak menikmati hartanya sendiri, tetapi dia bagi-bagikan kepada fakir miskin dan untuk keperluan sabilillah. Misalnya dalam riwayat menyebutkan 500 kuda diberikan untuk berperang, 40 dinar dari penjualan tanah diberikan untuk fakir miskin, dan di hari yang lain pula 1.500 kendaraan untuk perlengkapan perang, serta semua yang ikut perang Badar yang masih hidup masing-masing diberi 400 dinar. Hadirin sidang Jumat rahimahullah, itulah keberhasilan Abdurrahman bin Auf dalam berniaga. Walaupun harta yang dikeluarkan tak terhitung banyaknya, tetapi dia masih tetap kaya raya karena keberhasilannya didasari dengan keimanan dan tak ada harta haram atau syubhat. Dan sebaliknya contoh dari sahabat Nabi yang miskin yang bernama Mus'ab bin Umair yang telah gugur sebagai mati syahid dalam meninggal dunia dan tatkala akan dimakamkan hanya terdapat sehelai bulu. Hanya terdapat sehelai bulu. Jika ditutupkan kepalanya, maka kelihatan kakinya, dan jika ditutupkan kakinya, kelihatan kepalanya. Subhanallah. Hadirin sidang Jumat rahimahullah, janganlah kita menyesali takdir Allah yang telah diberikan kepada kita semua. Syukurilah apa yang Allah telah memberikan nikmat kepada kita semua. Berusahalah dengan niat untuk meraih takdir Allah yang terbaik. Janganlah sering mengeluh dan menghadapi kehidupan, dan jangan lupa berdoa kepada Allah setiap selesai sholat maktum, dan mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah sehingga menjadi manusia yang terbaik di sisinya. Amin amin ya rabbal alamin. Inna sadaqallah dalam Allah min Allah wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yaqul wa idza al-Qur'an wastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma asabaka min hasanin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasulan wa kafa billahi shahidan. Barakallahu fiik wa qul al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wal hikmah wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu sami'un 'alim. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا يطعما. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله في السر والعلن وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات. وقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين مضوا بالحق وكانوا إياهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الستة المتبعين للأسف الكرام، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في قلوبنا غلالا ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالإحسان وإيتاء ذي القربى والشيء والبر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمته يزدكم واسألوه من فضله يزدكم ولذكر الله